kha in zenzen khawng ciang dang nungtun un ci-in ah, tun ahi teng teng hun nung nai 7 sat kuan tai ciangin ah thungetna tawh an nekna kipan phot ni in, tua khit ciang mate, an nek khit ciang dam in ah holim khawm in ah thungetna hun no khat la leng cih sawm hang in. Den ciang a thunget hun ding ciang bel Sia Kham No in nang makaih in ciang i hun dan ding. Ya, Sia Lian No nang hehpihna nang phatna nei mate, an nek na dingin mate. Hong it Topa, tuni takin nangma hehpihna hangin ah, inntek ah ko teng kituah khawm in ah, nangma nong piaksa thuphate sim in ah, lungdam kohna hih bangin ah inntek bangkua panin a neihna hun sungah tuni takin inntekte lam panin ah nangma maitangin kawma itna an kuang luhna te ah na kamciamna mah bang thupha tawh na thuhsak ta inla, a ne dawn mi khempeuh denin te a dingin ah cidam thahatna hong piaksak ta in. Na hehpihnate kicing hi cin Topa Jesu min suan ah lungdamna ko kawmin ka nei ka dawng hi, Pa Pasian aw. Amen. Bang ci ding hiam? Dan ding gen dih uh. How do we start? Okay. Hong zuat peuh mai. Bilang nu nang muh huan mi bek ciau meh te. Nang za hen maw? Se se ja. Ya, Sia Ro Kham kum 50 a cinna birthday hi deuh ta ve. Amah kuang 50 bang. Sang ka ka khawpi nak ma kei sang a ung pek pek ai ve. Ang na a mel na bang zaw maw? A mel et bang khol lo na kum tam bilbil ai ve. Pai pi pa wala hiah. Sia Khen pai pi. Yeah, stand in line from here. ไปงำเลย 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 Daddy, did you eat this one? You want this one? Hey, papi ball, papi. Kita lain na gue. Lain na pai, pai, pai. Pen. Baby. Hello, hello. Okay, mang hiah. Tang lai ti. Ukam. Naute gilkial khan te. Khai pi dam lai pen maw. Zamang ang i tapa. Na dam lai. Nempi, nang an ne lo maw? I'm going now. Kim Kim. Hey. Who wants Diet Coke? Okay, who wants Coke? Raise your hand. Pretty. Next time, dia bo pi ceng. Nang dong e, nang dong ang kizaih khawm a ve, an tawh nang tawh. Ang zaih kha nge. Kisik kik phial ci ci. Ong zaih kha lo pi ka nuih khak ci na. Zaih kha lo pi ka nuih khak. Eh, hanciam kei a ci dan maw. Run, nungak lua. Happy birthday. Tam ne kul lo. Abang apa ni? Kita kasih tiam pada di mo. Happy birthday. Ini. Mel hoih den a nai khol kei ci ven maw. A thu a maw. Sa sung kua duh, sa sung kua duh pian gai ci. Na ne zia zua bo lang lo. Eh, nau nu pa tuam khun deuh se. Topa na min kong phat uh hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Nang bang a dang Pasian om lo. Hong phat zel. Topa na min kong phat uh hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sim lo ka gel ciang, lungdam lua hi. Ken a mial ngei lo hi. Khut mah pawm tawh kigel zo ta. Halleluiah. Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna kong pia hi Topa. Bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka ukpa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua mi dong. Kha Siangtho in mi lungsim mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak, pumsak thei. Bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka ukpa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo. Lungdam kohna han no nei ni ci, ama lunggulhna bek tham lo in ah, ei teng mahmah zong lungdampih hih man a tuni takin a kikaikhawm hi hang. A taktak in a ci leng ngaihsun, ko zong na na ngaihsun pian in ah, mundang khawng sinpi thei le ci leng biakinn khawng ei pawl a pen gelkholh lua tom lo in ah, a kitup le bawhthuah pian vive a kigel kha hi man in ah, biakinn khawng na na dawp in, mun khawng na na dawp, hong lem mel lo, a tawpna Memorial Baptist a i fellowship hall mah zong na na dawp in ah, na na awng lo ci dan teng tawm tak ciang in ah, ya, ei na, amah zong a style tho thei mahmah khat hi na ven. Ahi hangin ah, amah birthday ciangin pen ahi zia zua cih khawng hong hun lo bilbel ahi ciangin, amah deihna bang ho hong tangtung ahi diam ci phial ing. Kai thei bang na na dawp in ahi a, siamangpite khawng bang zong hua Memorial Baptist na dawp in ko Cityplex khawng ahi zong a mun tuam kai dawp theihna bang ka na dawp uh ciang ah hong lem lo. Hong lem bang hi zen le amah surprise sak dingin ah, i khuazang mah sam dingin ah, a beite pen amah bel sisak lo ding ahi hangin ah, hia ei u le nau kha le niamte na si dingin ah cih pen ka na sawm nopna uh hi. Ahi zongin ah i gel bang nong tangtung lo kha lai zong ahih man ah, tuni takin ah tawm na kisau zongin, hia ei teng pen a guhgil mahmah in ah, hih bang a lungdam ko khawm ding i hih man cih tuni takin ah i tel khop ding le i gelna pen hih bang dan teng suak kha in ah, tuni takin ah ama innte teng mah lungdam a ko ding hi hang cih tuni takin ah hong gen nuam masa ing. Ka le, Lai Siangtho simna hong nei masa ning in ah, Late lian 118 a neu 1-na. Topa tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kipin kho tawntung hi. Late lian 119 neu 11-na. Nang tungah kong khialh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. I sim Lai Siangthote tungtawn a thakin Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Psalms 118 verse 1 and Psalm 119 verse 11. A le tuna Topa min phatna le biakpiakna nei nuam, biakpiakna ding to ni na, masa penpen Topa ka hu tawp dong kong phat phat ding ci. Topa min phatna la i vekpi na sa ni le. Topa min phatna sa ding hang a. zong ka gelh ciang, lungdam luan hi pen a hong phat zel. Khang lai-a ka pom, aman kei hong, aman kei hong len, van hong kem, vanglian pan hong kem, zani tuni tawntung, zingvai hong awm, Topa in zingvai hong awm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang put hi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate silh-ong ka gelh ciang, lungdam luan hi pen a hong phat zel. Nang bang om lo hi. Nong hehpihna guntui bangin luang. Nong hehpihna guntui bangin luang. A liamma hang ka dam zo. Haksatna pan. Oh, haksatna pan a tawntung nong honkhia. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei, nang bang om lo hi. Halleluiah. Oh, Topa Pasian, nang bangin a Topa Pasian, ka lungsim sukha om lo hi. Pasian, Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin. Pahtawi dingin. Siangthote lamtosa in. Khut siangthote lamtosa in. Na min siangtho hong phat un. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin. Khut siangthote lamtosa in. Na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Innte, Siamah Lala min Topa khut sungah ngapsak leng. Nau le ka tamna i lungsim zong a ka Pa le ka Pathian hi a, a lungsim na ngaihluatnate hong ka cang uh. Nangman tuzan phahna hi lai nau le capa deihtak tuni kum 50 nangman damna na pia a, hi tabang phahna lopi ni ni sa thei zia in ka kipak in na min lopi sang ta in ka thang in. Amen. Pakai na lungsim na ngaihluatna nangman khat in. Tuni a na capa damtah na koi kong in nangman a hong mu ding a zong lungsim na ni koi a. Tiang zong le tu ni hlah phahna ka phat tiang le ka hun tiang ho zosia a pana kipatna a kop sam le. Thagau Thiang mapui ni ka ca ding pi za ding ni zosia ding cun ei ni ma ha cun ni pen. A pana Jesu Krista ni ka ba ka ta ni. Amen. Topa min phat in a khut beng ko. Lungdam e, na, suki lo na. A le tu na. Ai hun pai ding zia tawm cik khat hong gen ni, tuni takin ah hun zang ding a tuam in ah kuamah kiseh tuan lo hi. A hang pen i lungdamna hi zongin ah inntekpa i lungdampihna, Sia Do Kham i lungdampihna ci hi zongin ah a gen nuam zong khat le nih, nih le thum, li le nga, guk le sagih ci zong om khawm mai thei ding manin ah, i vekpi in ah hun pi zang khawm ding dan khat in ah kituat hi. Ahi zongin ah special takin ah tuni in ah i request nop khat om in ah, diakdiakin ah hiah Reverend Suan Pau pen hih vai ding mahmah lap ding na hi, hong pai teitei na Kawlgam panin hi kum 50 cinna uap ding tanghial in hong pai thei manin ah, ama kiang pan pen mel ahih leh lungdamna ahi zongin ah, ama thu pulak nop ahi zongin ah, amah pen special takin request ding hi hang cih tua na na kihol le ut hang. Tua amah tawh kizui in ah amah bek request in ah, a zi request kei leng le Siamah Sangpui request kei leng zong thuman tuan lo ding hi. Amah zong pen la khumkhum in khui khawng a tho ziazia khat ahih manin ah hong pai thei teh la khat pen hong kiging le hiah inntek pai kum 50 cinna lungdampihna khat hong sa le cin, guitar zong tum thei ding ahi zongin ah piano ahi zong tum thei ding hiah sian zong om a, hoih takin ah, na ut bangbang hong tumsak thei ding zong om ahih manin ah, mau mahmah in ah, ambush request ni mah. Tua khat na kiging khol le cin cin gen nuam ung. Tua ciang ah, Sia Khen No mah zong hiah inntekpa lungdampihna, kum 50 cinna lungdampihna, Pasian na hih, sem na hihna tua hi zongin ah, a neu a kipan na theihna tua hi zongin ah, tawmcik khat zong hong pulak thei le cin cih zong nang zong na kiging le cin, tua lote a pen a dangte gen thei lo ding cihna hi lo in ah, no gel, no teng thum tu laitak in hong ki-ambush pak hi in ah, mipi in zong za nuam mahmah ding hi. Tua ciangin ah inntek ta ding thungetna hong neihsak ding in ah, a phadiak in ah, Sia Ci Cin, Reverend Thawng Khan Cin hong hi ding a, tua ciangin ah, a tawpna ah, hun khakna lungdam kohna hong neihsak ding in ah, pate min tawh kilo, tate min tawh kilo kei ning ci ahi Sia Mung, Sang Lek pa den ciangin ah, a tawpna thungetna hel ni cih tua den ah, a kikal a te pen in ah ka cih mah bangin ah, mipite in ah, hanthotna tomno te ka hi zong i neih nop bang in ah kiging khol le cin cih tua hong zasak khol nuam ing. Khat le, tu in ah, i gilvah pian hiam, i nuih dan zong piang khin zo taktak nai lo dan a tung a nuih dan. Ai a, tate i gilvah lo zek hiam aw, bangci a tung pan pressure tam lua hi in te bangci dan hiam a kin ah, hih lampang pen, hi ding zan nui zo pha kei in, ahi zongin ah tua pen deihtakin ah tuni hong kipek in ah, an huan lampang tawh a sum le pai beite zong bel ahih leh, ka cihsa takin ah, tanau sung panin ahi zongin ah, tuam in ah, hiah birthday le song ahi lo in ah, tuam in ah, a kung a cia teng, a bei teng, sikhawm ni ci-in ah, ko na na kiho sim ung in ah, inntekpa pen tu tung tangsak nai dah ni. Amah zong tung phet ahih ciangin ah, lamkip tampi tong ciah phial hangin ah, Kawlgam pan bel tam tua zah ka kilamen. Kawlgam pan ah lamkip tong ciah ding tua zah pia kilamen khol lo ahih ciangin ah. Sum le pai lam pen lungkhamsak kei ni in zaw in ah, nuamtakin ah khungsak fiufiau tawng ci dan khat in ah. Tua in ah, lamnute in ah ko mang kipeu nu ci-in ah, Sia Kam Mang ten kuan, lamnute le kua teng na hiam aw. Huan mahmah thatang, ciapteh ding ah, sum le pai pawlkhat ahi a, Sia Kam Mang ten kuan thatang, cite pawl a pen. Pawl a kai manin ah, an le meh pen lim thei mahmah in ah, khai i khut bet in ah, lungdam kohna khat nei ding in ah guai. Lim mahmah ei, nuam mahmah ei, ko, nek bek kong si un ah nuam mahmah, lungdam mahmah ei. Ei pawl bel, ei beh bel i ngeina hi e. Beh tanu mah kizang pahpah in maw, tua na. Beh tanu te bel lungdam mahmah hi, ci tua gen kik nuam ing ei. Kha le inntek lam panin ah, tu in ah, gen nop ahi zongin ah, inntekte, banban in ah, gente na na, amau hun sungah gen tuamna nei le zong mipi hong theihsak nuam le zong tuate, inntekte mah special takin ah hun pia leng ci hang ei. I vekin ah amau inn ah hi hangin ah, lungdampih ngawn hangin ah guai. A masak penpen in ah, 50 vei peuhmah i khut beng ding in ah, 50 vei hallelujah hong cihpih leng cimtak kha ding na cian maw. 50 vei khut beng ding in ah maw, kum 50 cinna lungdampihna maw. Khat cin in ah sim un ah kuan sim ding, sim. Sia, hi lo lo, Sia Mangpi, Sia Mangpi, a papi baih deuh kha. 50 vei maw. Nang khawl nong cih ciang kikhawl pan ni na 50 vei sim la, ko ka vek kua 50 vei. Khut hong beng ni tua pen Jubilee dak dan in ngaihsun ni maw. Ina, tua na Jubilee dak ka sa te khat bek in sa tu na i vek a sat khawm ziazia di ta ve. Ina, kha le, i vekpi na. One. Lo bang kek in ah kum 50 cinna, kum 50 phata ci ding, kum 50 phapan ci ding hiam ah. Ei deih laklak dan hi in cin. A masa pen in ah tuni ciang hong kem Topa tung lungdam ko masa ing. Nute sung pan ah a suak lo a, nute gil sung a om lai a si naungek tampi tak om a. Suah khit ciangin zong lam pai man lo a, a si ahi zongin, khut kim lo khe kim lo a suak cih bang ahi zongin, kam nei napi in pau thei lo, bil nei napi in za thei lo mi tampi tak kiom kawmkal ah Topa in tuni ciang khut kim khe kim in hong nungtasak a, a nungta Pasian theihtheihna hamphatna hong pia in, ama nasem in hong teel bek tham lo in ah, mi tul tampite tungah ama itna lungdamna thu tangko thei ding a le gam tampi tuni ciang ahih leh ka khualzinna gupna thu ka genna pen gam 28 hi ta in ah, tua zan a kong ciahna Sen gam a kihel in ah gam 28 ciangah Topa itna hoihna tangko theihna hunpha hamphatna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ahih leh khuazang sam nuam ahi ta zongin ah, tulai ei lak a kigen sial ek tam hi kei ni in ah, ahi bangbang mi hi sinsen ni cih pen ei mi sungah ei gam bangah kilim gen khat ka zak mu ni in tu sung bangin ah, a dangte ngaih lohna it lohna hi lo in ah, tua hong kisam teng a vekin hong pai khit theih lian lo hang, a tamzaw hong pai thei in ah, beh le phung teng sam ni ci leng zong pau sia lo khia pawl cing ta. Tua sung pan a nai huai zaw deuh teng mah kaikhawm ni in, tua ciang lawm le gawl sung pan hong it i ngaih ngen ahih teh hangin ah, bangmah ahi zongin i nai huai zaw deuh teng mah ci ni, kithuahpih zaw deuh teng kaikhawm ni ci in ah, a dangte bel pampaihna hi kei na ven, tua kong sap teng lian uh bel a kipai thei mahmah lo, phadeuh a kong ngaihsut uh. Hi na no zong hun haksa tampi kawmkal ah haksa pian hong pai theih man un ah nakpi in lungdam ung ci ko innkuan ai tangin le keimah mah in ah lungdam thu ko kik ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho cih bangmah in ah a lungdamte tawh lungdam khop theihna, a dah tawh dah khop theihna pen Pasian deihna bek tham lo in ah, kei bang tunai a ka limgen mahmah ka nuntakna i ngimna khat pen a gualzote pahtawi lamto dingin a guallelte domto ding cih pen tunai a ka na ngaihsut thak mahmah ka nuntakna i ngimna bulpi khat hi. Tua pen zong Jesu zia in ah ngaihsun ing. Nung bangin ah Kawlpi ahi zongin Zangkong hun zangin ah, tu laitakin Jesu a pumpi tawh hong pai lian ding hi leh mihaute inn teng pai masa ding hiam, ahih kei leh mizawng daipamte inn a masak tam cih pen ka dotmun mahmah khat hi. Tagah meigongte kiang masak hau in Jesu hong pai lian hi leh. Tuni in ah ka gualzawh, Topa hong gualzawhpihnate hanga ka lungdam zah khat mah in ah, tuni a nek ding tak ding a nei lo mi tampi, Jesu itna a thei lo mi tampite in om a, i nang theih nading ci ahi zongin, a deuhdeuh tu kum 2009 kum pen khamangthang 1000 pek mang pia in ci a Topa tung ka nget kum hi in ah, nidang a ka neih ngei, ka khahsuah lian lo hang tua zah ka neih not khol loh khamangthang veina pen tu kum thak a kipan nakpi takin hong lut in ah, a tamzaw ka hun zatnate ah nidang a bangmah in ah altar call kiyamna sam lo in ah ka hun zat pen tawh ka tawp lo hun tamzaw ding hi. In Topa in gen ding ci leng gen nop tampi om in cin, den ciangin kuanpihte nang a banban in hong gen in cin ah, nung Nipi ni Zangkong Emmanuel Baptist Church ah mang hun ah hun zang in ah, a mai ah hong tu khat pen numei nih tu in ah, ka kikhopna pastor pa in ah, hih pen U Ni Win tanu hi, hua gei a tu pen ci in ah, Doctor San No Win. Thu bang lim ngaih mahmah ngeungam in ah, kikhop man ciang a, sia teng tawh ko a mai a tansi in ah, kikhawm khempeuh hong nohset ziahziah. U Ni Win tanu hong nohset in ah, tawi pakhat hong khawl liang in ah, Mangpau tawh hong hopih in lungdam mahmah in ah, thugente hoihsa mahmah in tha hong cing hong hau ahi ve. Ka gen nopna panin ah, aman tha ngah hi ci a ka kiphat nai zaw lo in ah, U Ni Win cih pen ei khang peuhmah, amau innsung piang peuhmah khut kilen ngei ding ngaihsut khak lo. Leitungah ko sang mi om zaw hi mah ci nuam ding dinmun a pi tu in ah ordinary mi mawkmawk kong suak in. In ka thei khialkhial a ce choh bang a om lai khat hial ding. In ah, tua ka muh ciang ka lungsim ah, ka lai nuntak a kiphatsak huai loh dan. Ci, a kiphatsak huai loh dan. Tuni a dam a pai veve khat zing ciang a, hanmual zuan thei hi dan. Tuni a gualzo pen zing ciang guallel pen hi thei. Tuni a hau pen zing ciang zawng pen hi thei. Ahi zong Topa mai i zon a Pasian mai i muh nak leh tuni a guallelhna pen zing ciang gualzawhna Topa nong puak den tawntung a hoih ahi dan. Pasian hoih dan ci mai ni, Pasian te a dan. Nakpi takin ngaihsun in ah ka lai nuntakna pawh i gualzawh ni-in zong Topa hoihna hang bek hi cih thei ding leh i guallelh ni-in zong hih pen a tawpna hi lo a, Topa hehpihna tawh ama vangliatna tha tawh gualzawhna in kei hong ngak hi cih lametna i neih theihna pen ei hong nei, ka nuntakna Cin Do Kham pen kei a hi lo in ah hong bawlpa, hong piangsakpa, hong honkhiapa, hong sawlpa, ama nasem ding hong sawlpa le hong mappih tawntung ning ciang kamciam Topa a ka hihna a thak a ka pom theih thak ciangin ah lungmuanna le lametna thak Topa in hong pia ahih manin ka nuntakna ka thupha nak le ka lungmuanna ahi Topa Jesu Khrist in minthanna ngah ta hen. Amen. In, den ciangin ken dong themcik khat hong zom kik lai ning in tun ah ka innkuanpihte kiang pan hi in cin. I would like to invite my family members now to say a few words each. Before that, what I was saying was, so many people died in the womb of their mother and never saw this beautiful world. But God made me born a healthy body. Many were born handicapped or so many defections. But the Lord gave me a healthy body and has brought me up this far for 50 years by His grace and by His mercy. Not only that, at early age, the Lord allowed me to know Him as my Lord and Savior. And then He called me into full-time ministry and used me to touch thousands of lives in some 28 countries so far that I have preached the gospel. And gave me a wonderful, a beautiful wife. Amen. Amen. Beautiful wife. Amen. Hoih mahmah, lungsim hoih mahmah, zi hoih hong pia. Hallelujah. Topa min phat ding. Ka nop hun a hong nopsakpih, ka dah hun a hong dahpih. Amen. Zi hoih mahmah. Amen. Hoih bek lo, lungsim hoih ngiat lai. Not only beautiful face, but beautiful heart. Amen. Amen. Mama. Tua bang mah in ah Pasian in ah ta hoih mahmah, ta hoih mahmah Mary. God gave me a beautiful daughter, Mary. I'm very proud of her. I think she's the most beautiful girl in the world. And she behaves very well. She respects mommy and daddy. And she's a beautiful, lovely daughter that I'm very proud of. And they know the Lord, they love the Lord, and also my handsome son. Come on, stand up. He's like, he's taller than me now. Come on. Kei sang sang. I have to look up to him now. Thank you, honey. So I'm very happy that God gave me beautiful, not only beautiful wife, but beautiful daughter and son. So they are my pride. Okay, good, good. And tua banah ka lungdam sawnna ah, nung deuh in ah, nung December kha in ah, Sia Suan Pau kum 50 cinna, ken dang ka uap kha in ah, thugen ding nong cial in, thugenna dang maneipih thei. A beisa kum 15 sung ci leng Sia Suan Pau le Siamah Sangpui pen ka naseppih lakah, ka seppih pen in cin Kawlgam a sep ding khempeuh amau hong vanpih nan in ah, mipi zak mahmah in zong Sia Suan Pau pen ka best friend hi ci a, tampi ka ci ngia hi in ah. Ka nop pen hun a zong hong lungdampih. Ka niam pen hun a zong hong siatsa nan peuhmah lungmuah them khat zong khiam vet lo. Mite nong ne muh pen laitakin zong aman ka lawmtakna uh pen khat vei bek khiam yu lo men in ah. A steady mahmah. Kei tawh mapang khawm lawm hoih. I have called Sia Suan Pau my best friend who rejoiced with me in my victories and stood with me faithfully without any difference in his relationship with me in my lowest moments. So I have named him as my best friend, and I have been working with both of them for this past 15 years also. Everything I do in Myanmar was organized by both of them, hosted me. They will receive me from the airport, bring me back to the airport when I leave. And in every situation, they have been a very trustworthy couple that have been standing with me in good time and bad times, and I thank God for them. And I'm very happy that they are here today as well. Tua bang mah in ah, tuni zong, a takin ah, tu ang pai nai ding hi lo in, i taka conference kah ding a ka bawl uh pen, Mai kha ciang mate. Mai kha bei kuan lam i pan lai ve. Ahi zongin ah ka suah ni nong lap theih ding uh leng kithawi un ci-in ah. Visa ngah leng a zing a tua ni mah pai in, le man lei in ang tai teng tung uh hi in ah. A gim a tawlpi a i pial ta zongin ah hih bang a kei lungdam ni kum 50 cin ni hong uap theih pen nak takin ah lungdam ing cih zong gen nuam ing in. Ken bel den in ah tha om nading ci-in ah bang hi ta power, bang hi ta Red Bull na dawn vek, amau dawn kha ken ci-in ah, tu laitak bang i mu sawm sa den ci-in, den in amau den ci-in thum tak ka la hi pen ah, dawn tak ka lo pen. In ah, ahi zongin ah gimpipi tawlpipi a suan ni hong om kite lungdam in. Cih bangmah in ah Pasian hehpihna tawh kei zong hi takah tuni a birthday bawl nuam hi kei leng bel tawm khat nin i lam a sak lai ding in ahi zong hih bangah hun nuam i ngah ding lamen le lawp ka hih manin ah hong tai tantan kei a hi tak in tung kik in Topa hong puak kik lungdam hang. Tua hi leh tua ciang khan them khat kong behlap kik ma in ah hiah innkuanpihte kiang panin ah thugenna na khat ngai ni in ah. Let's start with Josh, the youngest. Whatever you want to say about Daddy on Daddy's 50th birthday. Do you think Daddy looks very old or young, good or bad, or what do you want to thank the Lord for Daddy? And what do you admire in Daddy? Something good. Eh? And Joshua will say first, and then Mary, and then Ed will say. All right, come on. Okay. Well, I'd like to thank my dad for, you know, going to my basketball games and, you know, supporting me. I'm happy that he likes to follow God through his whole life, and he still stays strong in Him. You know, does everything and follows His ways. He, I don't know. Say. I don't know. What do you feel when Daddy's home? And how do you feel when he's not around? Well, whenever my dad's around, I feel safe. Like, you know, some bad guy comes, I'll take care of him. Yeah. But then whenever he's not around, then I feel like, you know, I have to take care of everybody. So you feel like you're a hero. Yeah. No, Falky can help me. I know he loves us all, even though sometimes he'll say no. I know it's for the good for us, and yeah. I don't have that much to say either. Just, I hope that you know that I love you, and I know that you love me too. And I hope that you saw that with, like, my card that I made for you. And, Mary made it. And the decorations that I put up for you. And I'm always thankful that even though you travel a lot, you always try to come home, like, special times, like birthdays and holidays. And also that you, like, include us in your ministry, like it's a whole family thing. And I like how you, like, 'cause some dads, like, they might go to work a lot and then they spend too much time at work, but then you always, like, you're big on family and stuff and how we do our family devotions and things like that. I like that. And yeah, I don't know a lot. I'm just used to answering your questions when you interview us, so I didn't have a lot of time to prepare something to say. Good, thank you, Anne. For me, I really feel such an honor that I can stand here and celebrate 50th birthday of U Kham. And I really feel so special, honor that Sia Sun Pau and his wife can be here. Not only come to stay with us, they make me look beautiful on this special day with this new room too. And muanlun sew it. So anyway, without muanlun, I cannot wear it. But I just would like to say like this. Finally, he share my age. He is as old as I am. It is. So he shared the same age with me, like, for 3 months, and then I'm gonna go ahead of him again. But at least he will feel how it is feel like to be 50 years old. And before, when we are boyfriend, girlfriend, I remember one sentence, maybe I will remember as long as I live. Maybe he forgot long time already. Maybe after he forgot me, you know. As his wife, he forgot what he said. But I remember he said that I love you, and your tomorrow mistake, I already forgive. So I never forget that sentence, you know. Maybe he already forget about that. So, and I said, and that one convinced my heart, you know. I said, oh, he is a man, he is not perfect, but he has that heart, you know. Then I can trust because I know that myself, I'm not perfect either. And I really thank God for him. There are many things that I learned that before I met him that I did not know or learn from other Christians. Because in Thailand also we have very little number of Christians, and no one pray as loud as U Kham. So that one I learned too. But I learned a prayer life from U Kham a lot. It does not mean that he is perfect. Sometimes he is just very human, very, very human. You know, just operate by fleshly operation. But his prayer life is something that really touched my heart. And I learned, you know, he fasts and pray and he seeks God no matter under, you know, in a bright sky, blue sky in life or under the dark cloud in life that he went through. He seek God and he just surrender himself to God. And that thing I really learned from him. And another one is, I'm happy that Mangsen is here and family. You know, of course, Pau Pi is here too. But I remember that time I pregnant Mary, like 2 months old, and he got a phone call from Burma, and he just broke in tears. He said, my brother, he just got hit by the car. And then he went to Burma, you know, that is Mangsen's dad, you know, and he came back. And the thing that he report to me is that he said, our family, you know, his family means a big family, relative, all come together and we say that we will forgive that person, you know, that got into an accident and caused the life of his brother. And I just thought, my, my, in Thailand or here in America, so-called Christian country, you know, no way somebody take life of our loved ones. But this family come, you know, together and just have that, and he said that I forgive him. So that is a principle in my life that I learned from U Kham, how to forgive somebody to take away of your loved one and you forgive. You know, I just try to understand so many character in U Kham's life that walk with the Lord, and that is something that we learn. And you understand that he is just like you and me, you know, he has his own moment. And he is very courageous, sometimes too bold. And he said, I get into trouble because I'm too bold of my own speaking or talking, and I get caught in my own trouble. But anyway, that boldness, that helps me, especially now when I work here in American setting as Asian. More than that, I'm a lady and Asian, and English is not my own language. And then many times I just figure U Kham's face, just do it and take control. And then I just go and give order. You do this and you do that and you do that. You know, and everybody can need to obey what I say. You know, at that moment, I'm just think about U Kham here. He is with me. I'm not care. I just have that boldness, and in a good way, you know. But his heart that he seek after God, that is something that I really learned from him, and many more things that to learn. And another one that I really learned from him is that he loves his people, people who speak his own language, you know, his own tribe, his own people. And that really something that a very good quality. He love his relatives, his own family, you know, and I thank God for that. Yeah. And another one, maybe many, many more, maybe the last one that I'll say, he can pay bill for me. Joshua mentioned that if Daddy is not at home, Mom, I'm worried because you don't know how to pay the bills. So suddenly, last time he went to Burma, and then they cut off this and they cut off that, and no electric and no water. And I said, "U Kham, where I'm gonna go?" U Kham told me. I said, "I'm gonna go withdraw money," and I go there. I went there, they look at my, because all of them like a smoking and, you know, don't look so clean. People who lie down, only me look clean, but how come this lady? I went there and I said, "I'm sorry, the owner of the house, he is in overseas. He's not here, so I come and pay for him." I didn't say that it's my house. So I'm safe. And then when he landed at the, what is it, O'Hare Airport there in Chicago, he couldn't get through our phone line because it was cut off. He paid from O'Hare Airport. He called me home and he got through. Joshua came home. He said, "Mommy, internet is working now." I said, "Certainly." He paid bill for me, so I really thank God. And he is not picky in cooking. And you know, as a good cook as I am, Pi Lam Nu take care of all this cooking. So I'm just go, even Pi Jing said, "Ed, now you go and smile and talk to somebody." I was chased out from kitchen all the time. So I thank God that you are not picky in eating until today. Sometimes he just asks me, "Can you cook a new item?" Now he doesn't say anymore. So he just go and grabs noodle and cook by himself and eat it. So I really thank God for today is really special day, and I believe if his mom and dad, who the Lord allowed to be a channel to bring him into this world, you know, and he is a futurist, you know, just think about in the future, you know, and he think about others more than himself, and we thank God for that. And it's my prayer that the Lord will empower him, anoint him, and that his love grow for the Lord and for his people, not beyond Chin tribe, but go through all, every nation will increase. And may the Lord bring vision and dream come true in his life. And may God bless you, and I love you, U Kham. Yes. Thank you very much. It's quite long, though. No, it's just perfect. Lungdam mahmah ei. In mi sang hoih zawkna ka nei kei phial zong, tu ciang innkuan sung ki-it mahmah hi ung ei. Tua khat bel ka lungdam dan. Ka zi in zong kei hong it, ka tate in zong kei hong it. Tua ciang amau zong ka it lam thei uh. If we don't have anything else, one thing we have in our family is love. I know my children loves me and my wife loves me and they all know that I love them. Tua pen takah sum tawh kilei thei lo. Hamphatna lian pen a ka ngaihsut khat hi. Tuna in a ka lungsim bang suak hiam cih leh, leitungah sum tawh i lei theih nate sangin i lei theih loh nate pen a manpha zaw ahi tampi om dan ka phawk thak khat hi. Zan in a lawmmangpi tawh phone sungah kiciamnuih in a, 50 tak kita ci uh, i hong khat hong ciamnuih in a. Ka experience bel kum 60 hi in a, ka lungsim bel kum 40 hi in a, a taktak pen kum 50 hi. A ci bang mai in a. In lametna tawh nungta mahmah lai in kingaihsun ing. In ka gen zia bang mai in a, the best is yet to come. In tua kum 50 pen a mai nung tua dah pi ka special ngaihsut khol lo hi in a, tu nai ni nih ni thum sungah pen, this will be a new beginning. Ka nuntakna kipat thakna mahmah khat, chapter thak khat a kipan taktak hi in a, tua pen Topa in a ka nuntakna, tu ciangciang ka nuntakna Pasian in a hong invest, hong a yan ni hong bawl, hong piak khitsa, nuntakna a tui cung ahi zongin a, pilna siamna ahi zongin a, a tuamtuam Topa hong piaksa teng base a tua kipan launching out, leitung bup a Topa hong sa dih ka cihcih, lettui a ka mawt he phawn nading hun a kitung ta hi cih kha ka lungkha sungah nakpi in khansa ing. Kei bel a mang aisan nong ci, nong ci piak lo na, mang pen cing mahmah bel kai ven. Tutan ka mang la khiatna ka theih khol lo hang. Hoih mahmah om pong, ka khan lawh ciang a ka lungsim khat nuam deuh pong ahi ve. Ina, hong gen kha bai vet leng a, tua ciang gen kha bai. Za nuam vet ding lai te. A khiatna tu lung thei lo kai ve. Ak pen mat cih taka man, ak tam cih taka tam in mat cih taka man beng, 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 man in khoi khawl, khoi zize. Tua khat. Tua khit ciang den ciang a, tui tup dan pian hi na. Naupang khangno khong tam mahmah in. Misi luang tam cih taka tam in tua teng pen vui cih taka vui. Hi lo i pong ai. A tu no khiatna thei tua nai lo ka lungsim kha mang hoih ding hi ci pong ai. A hoih ding hi ci leng lungnuam zaw ve maw. A bang hiam khat tua pen tua le nunga ka ciah khat ua Mandalay, ci siapa, sia Charlie teng ina. A man pen misi vui nuam nget lo pong ai ve. Ama theology pen. Pasian pen kei misi vui ding ang sam hi kei, ong sawl hi kei, ama ong sawl pen bel, ya ti, hi, ci le sa pen, si ding, ci le sa sisak ding ina, si khop nai ci ci na ngam maw. A manga mihing luang phum ding a Pasian kei ong sawl kei in pastor sisak pen bel. Ci le sa tawh nungta mite, ci le sa a sih nading uh. Tua, crucify in the flesh. Tua ding a hong sap hi ci pen tu singsang ka manga banga misi luang tampi ka vui khit ciang a ka lungsim a tuang suak dih kong vak ai. In a bang hiam thei khang in ei zong ina diana ci bang bai na Topa hoihna hangin kei siamna hangin lo Topa hoihna hangin a, tu ni a kipanin kian ni thak hi a kipatna thak chapter thak hi a Topa na tua sangin a picin zawngna citak zawngna amah Pasian it zawkna, tua ciangin ah mi le, Pasian bawlsa mite ngiat it a Pasian ading a lawhcing sem a ka kizat theih nadingin ah ka lunggulhna thak lianpi khat hong om cih pen tua den ciang nong thungetsakna uh ah khansau nading, cidam nading, Pasian mizat ngiat hi ding. Leitung ka ut penpen Pasian mizat hi ding. I want to be a man of God cih pen ka ut tampi lakah ka ut tawp pen in. Tua lo bel a tuamtuam Pasian hehpihna tawh Pasian lampi honsak. Tun tu zawh kal khat le lang ciang, Saint Paul Minneapolis a pawlpi mi 7000 a nei pawlpite i college khat ah lai hilh dingin tua a president pa pen ORU ka sep lai a, ka sa naupang dimin khat in a, tua man khin tham tai, Poland te in. Tua khit ciang mai kha sungin a 17 ni pawl in a England tawh, Scotland tawh, Denmark tawh teng confirm khin in a Norway zong pai kha ning in. In tua ciah kik leng June kha ciangin a, Azusa Pacific University a, Race and Ethnicity in Pentecostal, American Pentecostalism ci-in a, America gambup a Pentecostal movement, hi, a bangci dia, minam lumiusuh tawh kisai bangci dan a kikaituah hiam ci tawh kisai. Ningkum a kipanin kum ko scholar 12 bek ahi ve a kisam tua lakah kum nihna kihel thei ding. In, tua ciangin a bang gen, a gentehna in a tua August kha ciangin Oxford a PhD class va hilh ding cih khawng ahi zong Topa'n lampi tam ding honsak in. Tunai mahmah zong, University of Southern California ci-in a university golpi khat hi in a tua ten a, amau Department of Religion panin a, the impact of Pentecostal charismatic movement in society ci-in a, America le Britain lo buang, Europe lo buang, Asia, Latin America, Africa, Russia tua gam tengah, amau scholar 12 deih in a research bawl ding a million 5 budget bawl uh in tua takah lawmte in a, hong aupi in a tua long siau leng a Kawlgam ahih kei leh Southeast Asia bup a Pentecostal charismatic i impact bang ciang hiam cih, hi leng a independent scholar tawh va kihel leng khat bek in a siau in a hong prove leu, kum nih siman keng teng khat ciang grant pia uh in a group tawh hih ni ci leng teng thum ciang pia uh in a. In Pasian hehpihna tawh, Pasian a ci khan, pini a hong pia khin ahih manin tua tawh sep theih ding a scholarly level in tampi tak na om to in, tua khawng ka lunggulhna. Ka lunggulh ngiat bel leitung bup ngiat cih pen bel ka lungsim ah, ka kina i vet lo ka lungsim ah om ngiat e. Zong England hong zun leng zong, a khua zun na ka tuat khol lo in, hih tak pan na va leng phei ziau a, a va kikhawm dan a ngaihsun. Kai bel ka lungsim ngiat a, Topa hong piak kizawhna ci ni. Tua ka gen ciangin a, mailam a nasepna pen a beisa sangin zai zaw, thuk zaw, picing zaw, lawhcing zaw, thi yauh zaw, mah kai nadingin a thu ngetsak ngiat leu cin cih tua teng kong pulak nopna tawh, tunai tua i kigal, i galmuh theih ciang, tukum bei ma mahmah, maban neih dan tawh, Topa hehpihna tawh, Saipi mualpiang khat adingin a, a leitung bup level a, research bawlna ahi zongin a, nasepna tampi a kihel theihna Topa hong piaknate, Topa in ah lawhcing taka a kong a the mate gah hong muhsak nading cih den ciangin ah Pasian mizat ka hih nading mahmah le cidam nading khansau nading tua tegel hong ngetsak le cin ci kei lam panin ah tenpia nop hi inteh. Ah, good. Style. Cim hong. Kum 50 na kipak ciang bel kilam zo lai bang e mate. Denai te nu ci zong khat. Tulaitak a kum uh kibang ci ve maw. Amah kei sangin kha 9 upa zaw ve. Kha 9 bek. Tua kha 9, kha 3 sung ka kum uh kibang 50 tua. Tua, tu zawh kha 3 ciang amah 51 hi ta ding. Kei 50 hi lai dingin tua kipelh kik pan maw. Kha 3 sung ka kum uh kibang kum 50 tua kin tua kian hi ta ding ci. Bang ci e. Ka cian amah ra lang tuat. Tua se le nu ci mah ci. Tat kawk bei. In lungdam mahmah ei guai, nang lungdampi, nang uam nau le Topa tungah lungdam kohpih ngiat ding. Den ciangin ah sia teng pek mah in ah hong nilhsak in. Mi mawkmawk i sak kei la Topa, nangma mi ngiat i sak kei la, Kha Mangthang it ngiat ding, Pasian it ngiat ding, Pasian sathau nilh ngiat ka hih sem nadingin ah, den ciangin ah, a i thei zah in, a i thei zah in ah, i ci kei lo in, thupha ngiatsak mawk ding uh, tua lungdam ngamngam ing ei. Mate, lungdam ei, den ciangah, thunget kuan ciang hong suak pakam le la. Gen beh in cin, kei lam pan, ko lam pan tua teng in cin lungdam mahmah ei. I want to be a man of God, that's my highest goal in life, and to live long life and healthy life, and to be used by God in all areas, to be a man of God is my greatest desire. So I ask them to pray for me before the end of the service. Lungdam mahmah ei, Topa thupha. Lungdam mahmah ing ei, i zaksa teng phawk lai in kium ing. Tuna inntek ta ding in ah Sia Ci Cin bek in ah tua ngen phot ding in ah inntek ta ding a betpi ua ding. Tua khit tak ciang in ah inntek pa i hong cih ama a ding tua men special in ah hiah thunget ding khat, hun khat hong kik hangin tua lai men san ta ama a ding special takin amah bek maw, innkuanpihte a pa lo zen ah amah liuliau mahmah tuni in ah khatvei ai tuam bawl in ah ama ding khatvei ngetsak kik ding. Ci-in ah huam kim in ah Sia Ci Cin in inntekte a ding lungsim a om bangin ah inntekte a ding thu ngen khawm le maw. Leh, nang zong na lungsim tek uh ah deihsakna takpi tawh inntek ta ding thu na nei un la. Ken a gingin hong ngen hi ning. Kote biak a nungta Topa Pasian, tuni tak hunin Topa aw, inntekte innkuan, na tate innkuan, leitung vantung thupha nong piaksak a, tuni-in zong Topa aw, ko a it a ngaih teng uh, u le nau, sanggam, tanau kinaipih zawk deuh teng hong kaikhawm uh a, a ki-it a kingai teng ankuang umkhawm dingin Topa hamphatna nong ngahsak na min kong phat uh hi. Amen. Topa Pasian, hih bangin a pian nadingin a sem a bawl a hawm a geel khat ciat thupha hong piaksak ta in. Amen. Inntekte in zong Topa a thuhkik zawh loh ding uh itna tawh supna baina, sepna bawlna, gimna tawlnate inntekte tangin nang min hong thuhkiksak ta in. Amen. Inntekte in zong Topa Pasian aw, a pa uh kum 50 a cinna lungdamna Topa, hih bangin amau inn phualah a u a naute vaihawm theih dingin inn kong hon uh a, khua le tui hih bangin Topa Pasian tutkhop, khawlkhop, hawmkhop nang le nangma tung lungdam hong kokhawm thei dingin, hehpihna hong ngenkhawm thei dingin, hun manpha a hawm thei a geel thei dingin thupha na piak Topa na min kong phat uh hi. Amen. Inntekte innkuan Topa aw, nangmah in thupha hong pia zom lai ta in. A beisa hunah Topa nangmah in nong makaihsak a, Topa Pasian, ka khuasung uh bek hi loin, ka minam sung bek uh hi loin, gam 20 le gam giat ciang bangah nangma minthan nadingin teci pangin, nangma thu genin tangko in a hawh a ciah theihna ciang dong a tun Topa na minthang tawntung ta hen. Amen. Topa Pasian, inntekpa mahmah zong a nu sunga a pian a kipanin thupha nong piaksak a, Topa aw, tanu tawi tapa tawi dingin nong siamsak a, Topa Pasian, amau nupa thupha nong piaksak hi ciang nong tut lungdam hong ko ung. Amen. Topa Pasian, Inntekpa mahmah zong a beisa hunah Topa aw, nau lai ahi hangin uzaw dinmunah tavuan mawhpuak tampi a pua ding le a hawm a gel zo dingin thupha nong piak lungdam kong ko uh hi. Hawm khuan a pia a zi a tate zong thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, a tate gel uh zong Topa aw, khan hoih khan pha in nong khangsak a, nu le pa i angtan nadingin nangma maipha ngah dingin thupha nong piaksak lungdam kong ko uh hi. Tulaitakin sangkah in pilna siamna sin laitak un Topa aw, amau a nawngkaisak thei ding dawimangpa nasepna le si le sa deihna midangte nasepnate in Topa nawksia zo loin nangmah in Topa hong cing, hong humsak, hong kepsak tawntung inla, Mary ahi zongin, Joshua ahi zongin Topa aw, nu le pa, pi le pute khekhap zui zo a nangmah tawh a kinai semsem zaw tanu tapate hong suaksak in. Na minthanna, na gamzai nadinga na zat tanu tapate hong hisak ta in. Nu le pa khekhap zui zo bek tham loin mailam hunah zong nu le pate Topa aw, a en kik zo, a don kik zo, a van kik zo dingin amau unau thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, inntekte nupa zong kilemna, ki-itna, kithutuahna Topa nong piaknate hangin lungdam kong ko uh hi. A bangkua sung uah Topa aw, kimakaih siamna nong tungsak a, nungzui siam le makai siamin